Уӕ райсом та хорз, сывӕллӕттӕ. Сбадут. Абон ам чи у радгӕс? Тома, Лиза, Лана, Жорик гриппӕй рынчын сты мӕ уый тыххӕй не рбацыдысты. Хорз, ома адзӕбӕх уыдзысты ӕмӕ ӕрбацӕудзысты. Сывӕллӕттӕ, абон ма уын уыдис лӕвӕрд ӕмдзӕвгӕ О мӕ Ир. Сахуыр ӕй кодтат? Чи у цӕттӕ дзуапп кӕнынмӕ? Аслан? О мӕ Ир, макӕдӕн уӕ о мӕ Ир фӕкӕлӕн, тӕх ӕнусты, хурӕн, ду цӕргӕсау, дарын дӕу, мӕ бон, мӕ хъуыры ӕхнӕгӕн, зӕрдӕмӕ дӕ фендӕй рухс ныккӕсы. О, тӕхуды, ӕз дӕл куы хӕссин, мадау дӕ мӕ хъӕбысы фӕдарин, фӕндӕттагӕн дӕу ӕдзух фӕдзӕхсин, булӕмӕргъау де скъуыхтыл фӕзарин. Ды дӕ туг дӕ фыдгултӕй куыд истай, уый бӕрӕг уӕд карз тохы ӕрвылбон. Искӕд ды цӕйнӕфӕлтау фӕриссай, уый бӕсты мӕ сӕр фӕуӕд дӕ нывонд. О, мӕ Ир, ды диссаг дӕ, ӕмбисонд, ӕз бӕллын дӕ фидӕнмӕ, дӕ кадмӕ. Дӕу бӕргӕ. Дӕу бӕргӕ сывӕллонау куы сисин, сыскъӕфин дӕ арвы рухс тыгъдадмӕ. Тынг дзӕбӕх, фондз. Сбад. Арсен. Макуы уӕд, о мӕ Ир, фӕкӕлӕд, тӕхӕнусты, хурӕн цӕргӕсау, дарын дӕ мӕ бон, мӕ хъуыры ӕхнӕгӕн, зӕрдӕмӕ дӕ фендӕй рухс ныккӕсы. О тӕхуды, ӕз дӕу куы хӕссин, мадау дӕ мӕ хъӕбысы фӕдарин, фӕрдӕттагӕн дӕу ӕдзух фӕдзӕхсин, булӕмӕргъау, де сгуыхтыл фӕзарин. Ды дӕ Ды дӕ туг дӕ фыдгултӕй куыд истай, уый бӕрӕг уӕд, карз тохы ӕрвылбон, уый бӕсты искӕд ды цӕйнӕфӕлтау фӕриссай, уый бӕсты ма сӕ фӕуӕд дӕ нывонд. О мӕ Ир, ды диссаг дӕ ӕмбисонд. Ӕз бӕллын дӕ фидӕнмӕ, дӕ кадмӕ. Дӕу бӕргӕ сывӕллонау куы сисин, сыскъӕфин дӕ арвы рухс тыгъдадмӕ. Хорз, фондз, сбад. Олег. О мӕ Ир, макӕдӕнӕт, о мӕ Ир фӕкӕлӕн, тӕхӕнусты хурӕмдзу цӕргӕсау. Дарын дӕу мӕ бон, мӕ хъӕрӕхнӕгӕн, зӕрдӕмӕ дӕ фендӕй рухс ныккӕса. О тӕхуды, ӕз дӕу куы хӕссин, мадау дӕ мӕ хъӕбысы фӕдарин, фӕрндӕттӕгӕн дӕ ӕдзух фӕдзӕхсин. Булӕмӕргъау де сгуыхтыл фӕзарин. Ды дӕ туг дӕ фыдгултӕй куыд истай, уый бӕрӕг уыд, карз тохы ӕрвылбон. Искӕдты цӕйнӕфӕлтау фӕриссай, уый бӕсты мӕ сӕр фӕд дӕ нывонд. О мӕ Ир, ды диссаг дӕ, ӕмбисонд, ысбӕллын дӕ фидӕнмӕ дӕ кадмӕ. Дӕу бӕргӕ сывӕллонау куы сисин, сыскъӕфин дӕ арвы рухс тыгъдадмӕ. Хорз, фондз, ысбад. Сывӕллӕттӕ, ӕмӕ куыд ӕвдисы поэт йӕ уарзт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ? Баграт. Поэт нӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ ӕвдиса, уый цӕмӕй йӕ уарзӕм, уый йӕ куыд уарзы, куыд ӕй хъуамӕ йӕ къухтӕм райса ӕмӕ сыскъӕфид, куыд рӕсугъд хӕхтӕ, куыд рӕсугъд бӕстӕ, мӕ хъуамӕ уарзӕм. Хорз, ысбад. Аслан. Цӕйнӕфӕлтау йӕхӕдӕг фӕриса, уый бӕстӕ мӕ сӕр фӕд кӕны. Хорз. Георгий. Поэт ӕвдисы афтӕ йӕ уарзт Ирыстонмӕ. Уый йын бӕллы йӕ фидӕнмӕ, уарзы йӕ бирӕ ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сыскъӕфа арвмӕ. Хорз, ысбад. Ӕмӕ сымах та куыд уарзут уӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ цӕмӕн? Элина. Ӕз уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕ, тыххӕй мӕ зом райгуырдтӕн ӕмӕ ам хъомыл кӕнын. Ис нӕм рӕсугъд хӕхтӕ, ис нӕм цӕугӕдӕттӕ, ӕмӕ махӕн нӕ горӕт Цхинвал тынг рӕсугъд у. Хорз. Элина. Уый тыххӕй мӕ райгуырдтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕм хъомыл кӕнын, ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ адджындӕр ницы ис. Хорз, ӕз бар. Ӕмӕ мӕн абон мӕ лӕвӕрд уыдис, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй ныффыссат ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ нывӕцӕн. Ныффыстат сӕ? Чи радзурдзӕн ӕмбисӕндтӕ? Лиза. Райгуырӕн бӕстӕ цы куыст кӕныс, уый у зӕрдӕйы. Хорз. Денис. Райгуырӕн бӕстӕ адджын у. Лина. Райгуырӕн бӕстӕ лӕджы тугстӕг. Хорз. Аслан. Райгуырӕн бӕстӕ мад фыды ӕнгӕс. Радик. Райгуырӕн бӕстӕ чи нӕ цӕры, уый йӕ нӕ зоны. Аслан. Райгуырӕн бӕстӕ мадау адджын у. Хорз. Георгий. Райгуырӕн бӕстӕ не взӕрдӕр адджын у. Тынг хорз. Денис. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи нӕ уарзы, уый йӕ мады дӕр нӕ уарзы. Хорз. Элина. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи нӕ уарзы, уый йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды дӕр нӕ уарзы. Тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты уӕ ӕмбисӕндтӕ. Ӕй та бакӕсӕм нывӕцӕн. Георги. Ӕгас дунейыл куы фӕзилай, уӕд Ирыстонӕй рӕсугъддӕр никуы ис, ӕви ӕрмӕст ӕз хъуыды кӕнын афтӕ? Зымӕг Ирыстоны цыма бӕрзонд урсхудджын хӕхтӕ уымӕй бынмӕ куы кӕсынц ӕртхъирӕны цӕстӕй, куы тӕрсын кӕнынц адӕмы сӕ зӕйтӕй, уӕд уый рӕсугъд нӕу. Уалдзӕджы райдайы хъал кӕнын ӕрдз, хӕххон дӕттӕ байдзаг вӕййынц донӕй, ӕмӕ сырдтӕ дӕр рабырынц сӕ зымӕгон бынӕттӕй. Цъиутӕ дӕр райдайынц зарын. Сӕрд ма уарзон сӕрд. Ирыстоны бӕстӕ цъӕх фесты, сыгъдӕг арв ӕнӕ мигътӕй, мӕргътӕ цъыбар-цъыбур кӕнынц, фӕзтӕ алыхуызон дидинджытӕй байдзаг вӕййынц. Зӕрдӕ райы ӕрдз рӕсугъд нывтӕй. Диссаг та сӕрды бон сты уазал суадӕттӕ, лӕг дзы нуазынӕй не фсӕды. Фӕззӕг. Алыхуызон ахорӕнтӕй ахуырст сты бӕлӕстӕ, зӕрдӕйы ахуырдзинад дӕттынц. Ӕз тынг уарзын мӕ Ирыстон. Тынг дзӕбӕх, Аслан. Мӕ рӕсугъд бӕстӕ Хуссар Ирыстон, йӕ сӕйраг горӕт у Цхинвал. Зӕгъӕн ис, рагон культурон ӕмӕ историон кӕй у, уымӕн ӕмӕ дзы фендзынӕ бирӕ зӕрдылдарӕн бынӕттӕ. Диссаг ӕмӕ рӕсугъд у мӕ Ир, йӕ алыварс лӕууынц бӕрзонд рӕсугъд хӕхтӕ. Уым ноджы се ппӕты стырдӕр цӕугӕдон у Леуахи. Тынг хорз. Ацы урок мӕ зӕрдӕмӕ сами тынг фӕцыдис. Цыдӕриддӕр нын уроктӕ уыдис ирон ӕвзагӕй, сами хорз цӕуыдис ацы урок. Джессикӕйы урок мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый тыххӕй мӕ Чех ауагъта урок ӕмӕ нын фӕндтӕ нывӕрдта. Ацы урок уыди хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Сами тынг мӕ ӕндӕр ацы урок фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ма ноджы фӕнды, цӕмӕй ахӕм уроктӕ фылдӕр уой. Еныр та ахизӕм радзырд Хъӕндилмӕ. Сахуыр ӕй кодтат? Хорз, уӕдӕ ӕмӕ ратдзӕн цалдӕр фарсты. Радзырды сӕйрагдӕр архайӕг чи у? Лина. Радзырды сӕйрагдӕр архайӕг у Хъӕндил. Раст у. Ӕмӕ цы хъуыдытӕм февзӕрд фыццаг рӕнхъытӕ кӕсгӕйӕ? Георги. Ома хъӕндил кусын нӕ уарзы, ӕрмӕст уарзы хӕрын ӕмӕ магусау. Мӕ йӕ ус кӕны кусынмӕ кӕнӕ цӕйнӕфӕлтау йӕхуыдтӕг цалынмӕ исты бакуса. Хорз, сбад, Лиза. Хъӕндил уыди магуса, ӕрмӕстдӕр ӕй фӕндыди хӕрын ӕмӕ фынӕй кӕнын. Мӕн йӕ бӕсты хъуыддӕгтӕ иууылдӕр арӕзтой. Хорз. Мӕнмӕ та сывӕллӕттӕ сывзӕрд ахӕм хъуыды. Адӕймаг уӕздан у ӕви нӕ, уый йӕ хӕрдӕй дӕр бӕрӕг у. Хъӕндилӕн йӕ ӕцӕг ном куыд уыдис? Аслан. Хъӕндилӕн йӕ ӕцӕг ном уыдис Чермен. Хорз. Элина. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды фӕндыдис, цӕмӕй йын уа хъӕбатыр ӕмӕ тыхджын ном. Уымӕн ӕмӕ йын сӕвӕрдтой Чермен. Уый тыххӕй ма Чермен уыд хъӕбатыр ӕмӕ тыхджын лӕг. Мӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдмӕ дӕр афтӕ каст, Чермены хуызӕн хъӕндил кӕй рауаджени, тыхджын ӕмӕ хъӕбатыр лӕг. Тынг хорз сбад. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъут-ма мын ӕй, Чермен кӕмӕй уыд? Георгий. Черменӕн йӕ мыггаг уыди Бердаты. Хорз, дзӕбӕх сбад. Йӕ фыд мӕсты кодта, хъӕндилӕй кӕй хуыдтой, уый Баграт. Иу хотӕй йӕ фыд хъӕндилы схуыдта мӕ райдыдта алчидӕр хъӕндил хонын. Мӕ фыд мӕсты кодта мӕ райдыдта алкӕйдӕр ӕлгъитын. Мӕ йӕхуыдтӕг дӕр куы схъомыл и, уӕд райдыдта мӕсты кӕнын. Мӕ хъӕндил куы хуыдтой, уӕд нӕмынмӕ хъавыди, фӕлӕ хъуыддаг нады фӕцис. Мӕ куы фарстой, дӕ ном куыд у, уӕд йӕхуыдтӕг дӕр дзырдта Хъӕндил. Хорз, сбад. Аслан. Мӕ куы уӕдӕй йӕ фыд дӕр хъӕндил хуыдта. Хорз, сбад. Ӕмӕ хъӕндилы цӕн нӕ уагътой йе мбӕлттимӕ ӕддӕмӕ хизын? Арсен? Уый тыххӕй ма тарстысты, цыма исты ныццавдзӕнис кӕнӕ искӕцӕй рахаудзӕнис. Хорз. Элина. Куы сӕ бафарста, искӕнӕн ӕз ме мбӕлттимӕ доны былмӕ ацӕуон, уӕд иван йӕ мад загъта: Нӕйы, ам ӕрлӕуу, мӕхӕдӕг дӕ ныннайдзынӕн, донмӕ дын ӕввахс цӕуӕн нӕй гӕнӕн. Лина. Ма-иу уырыскъӕфтонмӕ куы цыдысты йе мбӕлттӕ, уӕд та-иу йӕ мадӕн загъта: Уырыскъӕфтонмӕ ма ауадздзынӕ ме мбӕлттимӕ. Нӕй, иухатт къӕдзӕхӕй рахауд иу лӕппу. Мӕн иу мӕйы фӕстӕ та ссардтой йе стджытӕ. Хорз, ӕз бад. Ӕмӕ Хъӕндилӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд куыд амардысты? Хъӕндилӕн йӕ фыд иу сӕрдыгон бон ӕрцыдис куыстӕй ӕмӕ уаты ӕрхуыссыд ӕмӕ уатон фӕцис. Стӕй йӕ мад дӕр ӕрхуыссыд ӕмӕ уый дӕр фӕуатон ис. Ӕмӕ амардысты афтӕмӕй. Хорз, тынг дзӕбӕх. Элинӕ, куы амардысты йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд, уӕд Хъӕндил йӕхӕдӕг дӕр цӕмӕй райдыдта тӕрсын? Йӕхӕдӕг дӕр кӕй амӕлдзӕн ӕмӕ сау чырыны кӕй нывӕрдзысты, уымӕ йӕхӕдӕг дӕр тарстис. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд куы амардысты, уӕд кӕугӕ дӕр не скодта, уый тыххӕй ма тарстис, кӕй фӕрынчын уыдзӕн. Хорз, сбад. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ Хъӕндилӕн йӕ ус чи ркодта? Денис. Йӕ усы йын ӕркодтой йӕ хӕстӕджытӕ, мӕ уыцы ус ласта кусы. Хорз. Ӕмӕ Хъӕндил йӕхи хуыдта хӕдзары астӕуккаг цӕджындз. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ уыдис? Аслан? Ӕцӕгдӕр афтӕ нӕ уыдис, магуса уыдис Хъӕндил. Саша? Йӕ усы-иу йӕ бӕсты алцыдӕр арӕзта. Хорз, ӕз бад. Георгий. Йӕ ус-иу ын загъта, ацу хъӕдмӕ ӕмӕ суг ӕрластон, дам, суг ӕмӕ цӕмӕй цӕрдзыстӕм. Мӕ йын загъта, ӕз нӕ цӕудзынӕн, та мӕм бӕлас ӕрхаудта, кӕнӕ та мӕ къахалӕг ис, мӕ туг рацӕудзӕни. Мӕ моделӕй иннӕ лӕгтӕм бакӕс, уыдон чи дзы фос хизы, чи цуаны цӕуы, мӕ сӕ хӕдзармӕ дӕр кусджыты хуызӕттӕ сты. Хорз, ӕз бад. Ӕмӕ ронӕн куы нӕ уыдис Хъӕндилӕн, уӕд ын йӕ ус рон цӕмӕй сарӕзта? Масайӕ? Пулеметы лентӕ. Хорз, сбад. Ӕмӕ кӕдӕйттӕ куы рбабырстой хъӕумӕ, уӕд Хъӕндил кӕм ныббырыди? Баграт. Хъӕндил-иу уӕрмы ныббырыди, фӕлӕ-иу ӕй уӕддӕр уым ссардтой ӕмӕ акодтой афицермӕ. Хорз. Ӕмӕ йӕ куы федта афицер йӕ рон, уӕд куыд фӕхъуыды кодта, цы йӕм ис? Радик? Уӕд ахъуыды кодта, ацы пулеметтӕм дам кӕцӕй ис, загъта афицер. Цӕй пулемет, ӕз дам пулемет зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, уӕдӕ дам дам ацы лентӕ кӕцӕй ис? Мӕ ус дам мын ӕй сарӕзта. Ӕз дам мӕ цардӕй никуы нӕ ӕхстон пулеметӕй. Хорз, ӕз бад. Георгий. Ӕз дам мӕ царды хус гилдз дӕр куыд никуы систон, куыд ам мӕ уыдаид пулеметтӕ, уӕд дам сӕ иуылдӕр байуӕрстаин. Ӕмӕ стӕй йӕ гуыбыны схъуыр-хъуыр кодта. Ӕмӕ йӕ афицер дзуры: уӕдӕ дам ай циу, ай дам мӕ гуыбын, ай дам пулемет нӕу. Хорз, сбад. Элина. Уалынмӕ сыхаг ӕрбацыдис ӕмӕ афтӕ кӕны: Ай дам мӕ сыхаг хъӕндил нӕ у, ам та дам цы аразы? Хорз, ӕз бад. Ӕмӕ кӕй фӕрцы фервӕзтис Хъӕндил? Лиза? Ауындзынмӕ куы аластой, уӕд ӕй йӕ сыхаг прапорщик Борис ауыдта ӕмӕ сын дзуры: Амӕн, дам, цы хъавут? Мӕнӕ, дам, ам пулеметы лентӕ ис. Ай, дам, мӕдзыгыл дӕр йӕ царды никуы ныллӕууыд, мӕ дам, цӕй пулемет ис, ауадзут, дам ӕй. Ӕмӕ куыд амардис Хъӕндил? Басинтӕй уалыгъдис ӕмӕ йӕ зӕрдӕ аскъуыдис фыртасӕй. Элина. Иу бон сфӕнд кодта ӕддӕмӕ ахизын ӕмӕ Уасины йӕ къах фӕзылын ис ӕмӕ фыртарстӕй афтӕ йӕ зӕрдӕ аскъуыдис. Хорз. Георгий. Чысылӕй ацӕуын фӕндыдис ӕмӕ куы рахызтис, уӕд уӕд уасинтыл ахаудис ӕмӕ фыртасӕй йӕ зӕрдӕ скъуыди. Хорз, раст у. Сбад. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы урок, мӕ фӕнды, цӕмӕй нын алкуыдӕр уа ахӕм уроктӕ астинский литература ӕмӕ астинский язык. Фыццаг хатт камерӕйы раз уыдис мӕ тынг тыхсгӕ дӕр кодта, фӕлӕ дзӕгъӕлтӕ мӕнӕн бирӕ хатт алы предметӕй дӕр ахӕм уроктӕ сывӕдза, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕнис. Ӕз дӕр фыццаг хатт камерӕйы истон мӕ урок ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Иу тыххӕй мӕ Уый фыццаг хатт фӕндзӕм къласӕн уый дзӕбӕх ауагъта урок ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын уый уадза алкуыдӕр. Мӕнӕн тынг фӕцыдис ацы урок мӕ зӕрдӕмӕ. Ахуыргӕнӕг дӕр тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Алчидӕр ын тынг дзӕбӕх дзуапп кодта. Ӕмӕ мӕ ноджы фӕнды, цӕмӕй нын уа ахӕм уроктӕ. Сывӕллӕттӕ, ӕмӕ цы ӕмбисӕндтӕ ис ӕрхӕссӕн хъӕндилы фӕлгонцмӕ? Элина. Бӕркад куыстӕй цӕуы. Аслан. Цардӕн фӕраст. Лина. Кусын мӕ фӕстаг, хӕрын мӕ раззаг. Баграт. Магуса мӕгуыр, кусӕг бонджын. Аслан. Куы нӕ кусай, уӕд нӕ хъӕлцад магуса баззайдзынӕ. Зивӕджы къӕхтыл къуыдыртӕ. Хорз. Денис. Кусынмӕ зивӕг, хӕрынмӕ ӕнӕзивӕг. Хорз. Лиза. Магуса йӕхи ныхсынмӕ дӕр зивӕг кӕны. Лина. Лӕг кусынӕн у. Хо, ӕмӕ ма ахӕм ӕмбисӕндтӕ дӕр и. Схъӕл астӕу куыстмӕ нӕ тасы. Йӕ зивӕджы, йӕ мӕлӕт. Ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕ, ӕмӕ цавӕр хъайтар ис схонӕн хъӕндилы? Ӕвӕрццаг ӕви ӕппӕрццаг? Радик. Ӕппӕрццаг. Хо, ӕмӕ цӕмӕн? Уый тыххӕй ма ӕппӕрццаг хъайтары миниуджытӕм хауынц нӕ ныфсхаст, зивӕгдзинад, зивӕгдзинад, магуса ӕмӕ уыцы иуылдӕр миниуджытӕ уыдысты хъӕндилмӕ. Хорз, уӕд дзуаппытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕм радзырд фӕрсгӕйӕ уӕд фембӕлы ахӕм дзырд, куыд сывӕллоны номывӕрд. Исчи зоны, цы у сывӕллоны номывӕрд? Ничи. Уӕдонӕй ӕз лӕмбынӕгдӕр радзурон, цӕмӕй йӕ бамбарат. Лӕппуйыл арӕхдӕр ном ӕвӕрдта нӕлгоймаг, ӕмӕ чызгыл та сылгоймаг. Кӕй хал фыццагдӕр ысхаудаид, уый уыдис номывӕрӕг. Ӕнӕхӕлттӕй номывӕрды нӕмттӕй вӕрдтой сывӕллонӕн мад кӕнӕ фыды мад. Чызгӕн йӕ фынг уыдис хуымӕтӕгдӕр, фӕлӕ лӕппуйӕн уыдис бӕркадджындӕр. Ӕмӕ-иу адӕмы кӕцы хъӕуӕй ӕрхуыдтой, уыдон-иу нӕ лӕвӕрттӕй ӕрбацыдысты. Сывӕллонӕн ном ӕвӕрдтой хиуӕттӕй, бинонтӕй мард чи уыди, уыдоны нӕмттӕй рухсджындӕр, кадджындӕр. Ӕмӕ иу хъӕубӕсты, иу мыггагы ӕмхуызон нӕмттӕ куы ӕвӕрдтой, уӕд уый нымад цыдис ӕгадыл. Ӕгад нӕуӕг бинонтӕй номӕвӕрӕг ничи кодта. Ӕмӕ сылгоймагӕн ӕппӕты дзӕбӕхдӕр нӕмттӕ уыдысты Дзерассӕ, Азау, Саучызг, Залинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ нӕлгоймагӕн та дзӕбӕх ӕппӕты дзӕбӕх нӕмттӕ уыдысты Тото, Дзанг, Хетӕг, Ацӕ, Заза ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ ма фембӕлынц ахӕм, ахӕм дзырд, куыд авдӕнбӕттӕн. Зонӕ исчи авдӕнбӕттӕн цы у? Хорз. Георгий, рахӕсс ма авдӕнбӕттӕн. Аслан, ды та банд. Хорз. Ирон адӕммӕ ӕппӕты кадджындӕр нымӕц уыдис ӕртӕ ӕмӕ авд. Ӕртӕйӕ фӕдзурынц афтӕ. Тымбыл фынгы аразынц ӕртӕ къах, вӕрынц ыл ӕртӕ кӕрдзыны. Авдӕй та фӕдзурынц афтӕ. Авд барӕджы, авд дзуары, цӕмӕй дын уа авд лӕппуйы ӕмӕ иу чызг. Авдӕнбӕттӕны ӕгъдау уыдис ахӕм. Сывӕллон-иу куы райгуырди, уӕд-иу ӕй ныннадтой, ног дзаумайӕн ӕрцӕттӕ кодтой. Ӕмӕ-иу хъӕуы устыты ӕрбахуыдтой. Устытӕй хистӕр дӕр рахызт. Авдӕны галиу рахизфарс ӕрбадтис. Мадизӕнӕн-иу бафӕдзӕхста сывӕллоны, райста-иу ма йӕ къухмӕ ӕмӕ ӕртӕ хатт тутагӕнӕгау загътаид: Пуй-пуй-пуй, амондджын боны баст фӕу, фылдӕр дӕ чи уарзы, уыдоны фӕндиаг байрӕз. Нӕ хуыстытӕ, нӕ нӕрсты дӕ хай. Ӕмӕ ацы фӕткыл иу галиу къухмӕ райстой сывӕллоны ӕмӕ ауызтой. Ӕмӕ-иу ын зарыдысты авдӕны зарӕг. Ӕмӕ авдӕны зарджытӕй сӕйрагдӕр у Къостайы зарӕг Алолай. Хорз. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Ӕн хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд ныффыссут. Уӕ боныгтӕ сисут. Хо, ӕмӕ уӕ литературон тетрӕдты ныффыссут, хъӕндилы тыххӕй уӕм цы хъуыдытӕ сывзӕрд. Хорз сывӕллӕттӕ, абон ӕз уыдтӕн Нарты цӕхӕрадоны. Ӕмӕ куы фӕцӕйцыдтӕн, уӕд мӕ бафарстой: Гыццыл чызг, ды та, дам, кӕдӕм фӕцӕуыс? Ӕмӕ сын ӕз загътон: Ӕз цӕуын урок уадзынмӕ. Ӕмӕ мын радтой фӕткъуытӕ. Ӕмӕ сӕ ӕз ӕрбахастон сымахӕн. Дзӕбӕх чи сдзуапп кодта, уымӕн сырх фӕткъуытӕ, лӕмӕгъдӕр чи сдзуапп кодта, уымӕн бур фӕткъуытӕ. Ӕмӕ ӕртӕтыл чи радзырдта, уыдонӕн та цъӕх фӕткъуытӕ. Сырх фӕткъуы нысан кӕны райстат фондз. Бур фӕткъуы нысан кӕны райстат цыппар ӕмӕ цъӕх фӕткъуы та нысан кӕны райстат ӕртӕ. Сывӕллӕттӕ, урок фӕцис. Хорзӕй аззайут. Хорзӕй амӕлут. Хорз. Абон Джессика диссаджы урок ауагъта. Мӕхӕдӕг дӕр ӕм хъусынтыл фӕдӕн, мӕ кӕсынтыл, уымӕн ӕмӕ иу хатт дӕр, мӕнӕ цыма фӕлтӕрд ахуыргӕнӕг уыди, афтӕ иу хатт дӕр нӕдӕр чиныгмӕ ркасти, нӕдӕр йӕ хъуыдыйы мидӕг йӕ фарстытӕ быдта. Цӕуыл дзырдта, уый ӕмбӕрста. Сывӕллӕттӕ йын тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Мӕ гъеныр урочы рӕстӕджы кӕцыфӕнды ахуыргӕнӕгӕн дӕр сӕйраг у ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинагӕн кӕрӕдзимӕ иудзинад уа, ма кӕрӕдзийыл бӕттой сӕ хъуыдытӕ. Мӕ уый дзурӕг мидӕг федтон. Мӕ мӕм мӕхимӕ дӕр цъус диссаг фӕкасти. Афтӕ гыццыл уӕвгӕ Иры фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг уым дӕр нӕу. Уымӕй дӕр уыдон цыппӕрӕм къласӕй рахизынц, мӕнӕ ма нӕхиуыл дӕр дзӕбӕх не рцахуыр вӕййынц. Мӕнӕ херын ӕртӕмӕй ахуыр кӕнынц, ӕмӕ уый фӕстӕ мӕнӕ ахӕм хорз ӕмӕ лӕмбынӕгӕй урок ауадза, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раппӕлинаг у, мӕ дзы ӕппӕлгӕ дӕр кӕнын, бузныг дӕр ын зӕгъын. Ӕмӕ мӕхимидӕг ахӕм хъуыды мӕм сывзӕрди, зӕгъын, чи зоны, сомбоны ирон ахуыргӕнӕг дзы рацӕуа, мӕ йӕ ирон ахуыргӕнӕджы раива. Уый уаид тынг хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ фидаугӕ дӕр кӕны, йе нросӕй дӕр ныллӕг у. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ тынг фидыдта, мӕ йыл хорз радӕтта, цы йӕ хъуыди, ӕцӕг ахуыргӕнӕгӕй йӕхи мӕнмӕ гӕсгӕ хатыдис. Мӕ иуӕй-иу хатт рох дӕр уыди, йӕхӕдӕг дӕр сывӕллон у, ӕмӕ мӕ къласмӕ афтӕ куы дзырдта, сывӕллӕттӕ мӕ мӕнӕ ныр та афтӕ, сывӕллӕттӕ уый дӕр зӕгъут. Джессика йӕ къласы ахуырдзаутӕн нывӕрдта фӕндзтӕ, ӕз та стыр фондз ӕвӕрын Джессикӕйӕн. Ацы урок дӕр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх сдзуапп кодтой. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды Леона Борисы чызгы хуызӕн тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг суӕвын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй куы сыстыр уон, уӕд ацы скъолайы мӕхӕдӕг дӕр ирӕтты ахуыргӕнӕг суон.